Ses geliyor mu bilmiyorum da şu an bayağı bir ambulans ya da polis ya da itfaiye şeyi geliyor sesi. Sanırım uçak da uçuyor. Ama herhangi bir yangın şeyi ben göremiyorum. Herhangi buna dair bir iz. Ufak bir şey bile yok yani. Ne olduğunu bilmiyorum. Bugün 10 Ağustos saat 10.56 geçiyor. Bilmiyorum, anlamadım. Az önceden beri böyle. Ne olduğunu anlayamadım.